right there, Latin 1. After all is said and done, it's time to read chapter 24 out loud. So here we go. Simulac Titus et pueri et Euclides urbem per portam Capenam intraverunt. Clamavit Sextus: Quid nos primum faciemus? Quo ibimus? Visitabimusne? Quo tu nos duces, patrue? interpellavit Marcus. Videbimusne curiam et forum? Sextus multa de Roma legit et audivit, et nunc, patrue, omnia videre vult. Titus: Tacete, tacete, inquit. Forum cras visitabimus. Cras, Euclides, tibi licebit pueros eo ducere. Tum erit satis temporis. Hodie tamen, pueri, vos domum per urbem ducam et omnia in itinere vobis demonstrabo. Iam advenerant ad Circum Maximum, qui non procul aberat. Stupuit Sextus, ubi molem Circi Maximi vidit. Marcus quoque stupuit, quamquam Circum antea viderat. Stupuit Titus, attonitus non mole, sed silentio Circi. Eheu, eheu, inquit Titus, hodie Circus est clausus, tribus diebus tamen princeps ipse, Titus Flavius Vespasianus ludos magnificos facient. Nonne tu nos eo duces? rogavit Marcus. Eheu, ego non potero vos ducere, inquit Titus, fortasse Euclides vos ducet. Minime, respondit Sextus, libros, non ludos amat Euclides. See, that's funny when you realize the spelling difference. Agiter, pueri, interpellavit Titus, nunc circumibimus montem Palatinum et forum intrabimus ad Arcum Tiberii. Ibi fortasse patri tuo occurremus, Marce. Mox senatores e curia exibunt. Itaque Circum reliquerunt et Palatinum circumierunt. Titus in itinere monstravit pueris mira aedificia, quae principes in Palatino aedificaverant. Tandem ad Arcum Tiberii advenerunt, iam labore et aestu defessi. Hic est arcus, inquit Titus. Quem omnia videre poteritis cras? interpellavit Cornelius, qui eo ipso tempore ad arcum e curia advenerant. Cum ad forum cras redieritis, Euclides omnia vobis explicabit. Iam sero est, agite, iam domum ibimus. So there you go. Now it's your turn to read it out loud a bunch of times. And that's all you got to do, because I assume that you're still doing your cards. So do your cards and read this thing out loud until it just flows. Okay? All right. I'm going to hit the button.